Que massa! Así es, mis amigos. Sensacional. E a gente vai descer. Vai. A gente está presenciando uma avalanche. Exatamente, uma avalanche. No vaya. Mãe, eu tô bem. No tengan miedo, mis amigos, no llega hasta acá. Que massa. Justamente el recorrido del día de hoy en la Laguna Manta. Lindo!